Pigpapasalamat ni Jonilyn kan barangay Tumpa Kamalig Albay na nagabot na nagpaparakulog ng ipon kan sayang 7 anyos na aking si Jan. Ugma siya, hulitaday na siya nagastusan. Apisar kaya sa libreng gabot, igwama na pigtaong bulong sa Dental and Medical Mission kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI na pigkundo sa kasubagong aga sa eskwelahan kan sa iyang aki sa Tumpa Elementary School. Dakulang bagay ng gada ini orog patakapos man sinda sa buhay. Nagpapasalamat po ako sa Sunwest at tinauan po kaming oportunidad na mag-ano po digden na magtauning serbisyo medikal, dental sa mga estudyante. Lalong-lalo na po sa akus ko, medyo bulok na po yung ibang ngipin niya. Nakapagpagabot man ng ngipon at nakapagpa-dental check-up ang duwang aki kan residenteng si Marife na estudyante man sa nasabing eskwelahan. Malaking tulong na rin po sa mga bata na makikita po nila at makita na rin po ng mga magulang na kung ano pong kaipuhan, kung ano pong kailangan na ipapaano yung mga ngipin nila, pag-aalaga. Tsaka malaking tulong na rin po talaga. Para sa pamayukan ni eskwelahan, maray man na nagkaigwanin siring na aktibidad para sa saindang mga estudyante. Sa siring kayang paagi, mas magiging healthy ang saindang kaakian, asin mas magiging aktibo sa pag-adal. Sa Sunwest Care Foundation, dakulaon na salamat, Diyos mabalos po. Sana padagustan sa tuyang partnership para sa kararahaykan sa muyang mga estudyante. Sigun sa opisina kan SCFI, iniyan sa indang paagi nga ni mas maira ni sa komunidad ang sa indang mga libreng serbisyo na obhetong makakapagpabaskog sa salud kan mga benepisyaryo. Total na 121 na kaakian man ang nakinabang sa aktibidad. Sarap as per conversation sa school principal, so sarap sa iling sa mga problema talaga nila is yung ani po ito so kulangan nila sa dental health care sa eskwelahan. So ngunyan, yung sa programa sa ito, ang foundation, nagkanda kita dental extraction activity. Tapos nagpasabay naman sa SDOP doktor, kaya nakarandak man kita check up para sa mga estudyante. Presente sa aktibidad ang mismong presidente kan foundation na si LC Enocando, asin ang board of trustees na sinda Ami Duran, asin Beatrice Sireco para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena.